Eccolo qua, ci siamo, Ci siamo, benvenuto, finalmente. bentornato anzi a Cantiamo Napoli a Nicola Turco. Grazie Nicola di Grazie, essere grazie a te per avermi invitato, grazie soprattutto a te per questa bellissima trasmissione che ormai va alla grande, non ci sono parole. Hai ritrovato anche una vecchia amica, Vanessa. Mamma mia, non la vedevo da parecchio. Quanti anni sono Parecchi anni, passati? parecchi Tutto anni. bene, Tutto Nicola? bene, tutto bene. Vanessa, eccolo qua, lui è qua a Cantiamo Napoli, diciamo anche perché la sua TV Teleblu Teleblu e, e Bella Napoli e Bella TV. Napoli TV collabora ormai con noi di Cantiamo Napoli, quindi ci potranno seguire tutti i giorni su queste due bellissime emittenti alle Dalle ore 19 alle 20. alle 20. Invece in veste di artista stasera cosa hai regalato? Ho regalato un bellissimo brano del grande Tony Bruno, e ben bere ben ben ben. Quindi un bel brano da ascoltare per tutti i tuoi fan. Sì, un bacione a tutti i miei fan e a tutta la fascia d'ascolto di Cantiamo Napoli. A te la chiusura, vai. E quindi su questa bella struttura di Villa Gran Bruro salutiamo tutte le persone che ci stanno guardando e 1, 2, 3, cantiamo Napoli! Addio Maria, ti saluto, me ne parto, ma non parto per soldato, perché tu mi hai riformato, ma non va non sa te. Addio Maria, ma ne vaga allegramente, salutando a tutta la gente, mentre a te una cartolina, la già scrivere così. E ben bere ben ben ben, maritaccio lassato, e ben bere ben ben ben, e mo trovo da nata, a nata che non sa che carattere sei tu, ma io che ti conosco non ti voglio vedere più. E ben bere ben ben ben, da Napoli a Bolzano, e ben bere ben ben ben, e poi tutta Milano, scendendo per Bologna, tutta Roma da sapere. Era 90 kg e mo ne pesa 33. Addio Maria, questo ciccio innamorato, quasi tutto sinistrato, finalmente se n'è andato e volato innanzi a te. Addio Maria, sono partito col diretto, senza fama manco biglietto, e alla prima stazioncina a stretto a te Maria. E ben bene ben ben ben, maritaggio lassato, e ben bene ben ben ben, e mo trovo da nata, a nata che non sa che carattere sei tu, ma io che ti conosco non ti voglio vedere più. E ben bene ben ben ben, da Napoli a Bolzano, e ben bene ben ben ben, e poi tutta Milano, scendendo per Bologna, tutta Roma da sapere. Era 90 kg e mo ne pesa 33. Scendendo per Bologna, tutta Roma da sapere. Era 90 kg e mo ne pesa 33. Addio Maria, addio Maria.